Muqaddesler, bárshe miymanlarımız, oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Toyxanamızda Úmidanıń jan doslarınıń atınan Gúlayım dostı búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Sorawlar boyınsha yoshlı sazlarımız jańlaydı. Bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etip qalamız, ázizler. Qaychaman ambari, qaysi makon sarvari? Feruza yoqut misali, qaysi kon gavhari? Sańa banda bolıpdur bizni olamında bari. Óziń saldıń qalbıma, ketpey kózimnen nari. Kimni súyer yarsań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Tańlar basında appaq-appaq qar eken. Júzińdegi qıp-qızıl ay alma kabi nar eken. Ikki qanalda haybat kakillariń bar eken. Kózińdegi diymeli jip qusha anar eken. Kimni súyer yarsań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Jáne de toyxanamız miymanları, Bajası Zafar Tomanıń atınan marhamat, qosıqlarımız. Bajası Zafar Toma búgingi toyları menen Osınday bárinde úlken-úlken toylar bola bersin. Qutlıqlaydı. Aǵası Zakir aǵasınıń atınan qosıqlarımız, marhamat. Umidanıń Qazaqstannan aǵası Shaxmardan búgingi toyları menen qutlıqlap atır, ázizler. Aǵası Zakirdiń atınan. Baxıtlı bolsın, ómirli-shóbirli bolsın. Toylar toylarǵa ulassın. Вечерden qalmaytın, qalmaytın, tańdı tańǵa jalǵaytın gezler-ay. Keńes aǵa, Ájat apa, búgingi berip atırǵan balalarımızdıń qutlı bolsın, Qudayım ózlerine mol óssin, hámme waqıt semyańızdıń usınday jaqsı kúnlerin kórisiwge gúwa bolǵaymız, Qudayım. Hámme waqıt semyańızǵa jaqsı kúnge kelsin. Mine, Jadra men Keńes aǵanıń baldarı baxıtlı bolsın, toyları toyǵa ulassın. Toyları kóp bolsın. Aǵası Dostı Qazaqstannan Shaxmardan qutlıqlaydı. Jáne de aǵası Zakirdiń atınan. Jadıra apa balasınıń toyıp atqan toyı oń bolsın. Toy toyǵa bolsın, eki jas baxıtlı bolsın. Тәтті кездер қайдасың, сол баяғы? Бал сезімдер жүректе бар ғой әлі. Joldas aǵamız ayttı eken, Joldas aǵa. Bir minut xabarlasıp jiberseńiz. Boladı, eki jas baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Toy toyǵa ulassın. Hámmege de toy bolsın, amanshılıq bolsın. Mına inim Ilxambek penen kelinim Umida baxıtlı bolsın, qurıp atqan shańaraǵı biyik bolsın, eń bir úlgili shańaraqlardıń biri bolıp jetise bersin, baxıtlı bolsın. Qoysań sol kishemen. Seniń izińdi men basaman endi. Toyxanamızda Baxtiyardıń aǵası Qazaqstannan Axmet búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Axmettiń atınan Qazaqstannan. Keńes, Jadıra, mına búgingi toyıńız qutlı bolsın. Toyıń toyǵa ulassın, jaqsı kúniń kóp bolsın. Qudayım baldarıń aldında aman bolıp, úlken shańıraq iyesi bolsın. Keregesi keń, terezesi teń, úlken shańıraq bolsın. Ilham menen Qudayım, mına Umida úlken shańıraq bolıp, etegińdi aqlıqqa toltırıp, jaqsı kúnińdi kóp qılıp, ne tilek tileseń, tilegińniń bári Alla dárgayında qabıl bolıp, toy bárimizge juǵıslı bolsın, toyıń toyǵa ulassın. Al, Ilham jora, qurdasıń baxıtlı bol, ómir jasıń uzaq bolıp, ata-anań aldında oynap kúlip júre ber. Hámmeńizge baxıt, jora. Ilhamnıń bárshe joraları, yashańız. Ilham, родной, baxıtlı bol. Я тебя люблю. Ilham jora, baxıtlı bol, qurdaspen. Sol, ne qıl deymiz? Besik toylarıńa da barıw nesip etsin. Sol. Dagestannan jorası Arman búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Ilhamnıń bárshe joralarınıń atınan, Dagestannan jorası Arman jorasınıń atınan. Dagestannan joralarınıń atınan, Arman jorasınıń atınan, jáne de toyxanamızda Ilhamnıń bárshe joralarınıń atınan. gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar, minekey, búgin qarındasımızdıń baxıtlı toyına kelip otqan ekenbiz. Mine, sol kúyew balamız, qarındasımız baxıtlı bolsın. Sol semyalarında tabıslar bolsın. Usınday quwanısh kúnlerge jetkergen Allaǵa hamdu sanalar bolsın. Minekey, barlıq xızmetkerlerge maqtawlar bolsın. Sizlerge de raxmet kóp-kóp. Toyları qutlı múbárek bolsın. What you gonna do with, do with all that, what you gonna do with, do with all that junk inside your trunk? I'ma get, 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 you, get, get, get you love drunk, get, get, get you, get, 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 get. Dagestannan jorası Armannıń atınan. Do with all that junk, all that junk inside that trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump. What you gonna do with all that ass, all that ass inside them jeans? I'ma make, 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 make you scream, make you scream, make you scream. 'Cause of my hump, my hump, my hump, my hump. Ilhamnıń bárshe joralarınıń atınan yaqshımız. Ilhamnıń joraları qutlıqlaydı. Check it out. What you gonna do with all that junk? What you gonna do with all that junk? What you gonna do with all that junk? Assalawma áleykum, toy kórip atırǵan hámme aǵayin-tuwısqanları. Búgin mine biziń Úmida dostımız benen qurdasımızdıń ómirinde bir márte bolatuǵın baxıt toyı bolıp atır eken, oń bolsın. Úbirli-shúbirli bolsın, túbi bir, shaqası mıń bolıp, japıraqları milliardlardan bola bersin, Qudayım. Ne deymiz? Baxıt tileymiz tek. Seni jaqsı kóremiz. Qazaqstannan Umidanıń ájapalarınıń atınan Abadan, Shınar, Sharipanıń húrmetlerine ıqlaslarımız bar. Qazaqstannan búgingi toyları menen Umidanı qutlıqlaydı. Abadan, Shınar, Sharipa ájapalarınıń atınan. Ne deymiz, mine, jiyen qızımız benen kúyew balamız baxıtlı bolsın, ózlerine ózi bolsın. Kelsek, jaqsı kún toyǵa kelgenbiz, Qudayım. Ilhamnıń bárshe joraları, yaqshımız bar. Umidanıń Qazaqstannan ájapaları Abadan, Shınar, Sharipanıń atınan. Toyxanamızda Ilhamnıń bárshe joralarınıń atınan marhamat. Ilhamnıń joralarınıń atınan. Jáne de toyxanamızda Umidanıń aǵası Salamat, ájapası Sanabardıń atınan. Salamat, Sanabardıń atınan yaqshımız bar. Salamat, Sanabar. Sorawlar boyınsha marhamat, toyxanamızda Salamat, Sanabar búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Salamat, Sanabardıń shańaraq atınan yaqshımız bar. Salamat jáne de Sanabar búgingi toyları menen qutlıqladı, marhamat. Ilhamnıń bárshe joraları, yaqshımız bar. Umidanıń bárshe ájaǵaları, ájapalarınıń atlarınan marhamat. Salamat, Sanabar búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Salamat, Sanabardıń atınan yaqshımız bar. Toylar toylarǵa ulassın. Umidanıń Ájaǵa, jeńgeleri qutlıqlaydı. Ismail jáne de Gúlásel búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Jáne de basqılarımız, toyxanamızda Ilhamnıń aǵası Muqaǵaliy búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Ilhamnıń aǵası Muqaǵaliyden atınan qosıqlarımız, raxmet. Ilhamnıń bárshe joraları búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Ziynat aǵa. Muqaǵaliy aǵasınıń atınan marhamat. Jáne de toyxanamızda Ilhamnıń bárshe joralarınıń atınan. My satisfaction. Toyxanamız miymanları, marhamat, aǵası Muqaǵaliy aǵasınıń atlarına marhamat. Jáne de Ilhamnıń bárshe joralarınıń atınan. Jáne de toyxanamızda Ilhamnıń bárshe joralarınıń atınan Ilhamnıń joraları qutlıqlaydı, marhamat. Jáne de Ilhamnıń joralarınıń atınan, jáne de Moskvadan ájapası Sayatxan ájapasınıń atınan, Moskvadan ájapası Sayatxan ájapası búgingi toyları menen qutlıqlap atır, marhamat. Ilhamnıń bárshe joraları, yashamız, marhamat. Jáne de Moskvadan ájapası Sayatxan ájapası, yashamız. Jáne de ata-qızlarımız Ilhamnıń bárshe joralarınıń atınan, jáne de toyxanamızda Murındıq balası Abat, Murındıq balası búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Murındıq balası Abattıń atınan, jáne de toyxanamızda Umidanıń klasslası Minaj qutlıqlaydı. Murındıq balası Abattıń atınan yashamız. Umidanıń klasslası Minaj búgin Toyxanamızda Murındıq balası Abat búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Umidanıń klasslası Minaj yoshamız, marhamat. Jáne de marhamat, toyxanamızda Umidanıń klasslaslarınıń atınan Janat atınan yashamız, marhamat. Ilhamnıń bárshe joraları yashamız. Гуляем жестко, мы поднимаем, мы поднимаем стаканы за всю страну. Мы поднимаем, мы поднимаем клубную всю целину. Кто устал, тот и слабак, остановиться никак. Давай, жги кабак. День и ночь, это между нами. День и ночь, мы с тобой в нирване. День и ночь, это между нами. Umidanıń klası Janat atınan yashamız. Umidanıń klasslası Janattıń atınan Ilhamnıń bárshe joraları qutlıqlaydı. День и ночь, это между нами. День и ночь, мы с тобой в нирване. Ilhamnıń bárshe joraları yashamız. Это между нами. Нирвана, нирвана. Молодость, свобода — это всё про нас. За ночь мы сгораем больше сотни раз. Холливуд, вы не ждали, здрасте. Русские идут, так что всё, хавайтесь. Мы поднимаем, мы поднимаем на уши планету в такт. Мы поднимаем, мы поднимаем бело-синий, красный. Sorawlar boyınsha Umidanıń klasslaslarınıń atınan Janat búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Janattıń atınan yashamız. Сил нет больше. Jáne de marhamat, toyxanamızda Ilhamnıń joralarınıń atınan Ilhamnıń inisi Azamat yashamız, marhamat. Продолжать нам и продолжать. День и ночь, это между нами. День и ночь, мы с тобой в нирване. День и ночь, это между нами. Нирвана, нирвана. Jáne de marhamat, sazlarımız jańlaydı, ázizler. Toyxanamızda Ilhamnıń bajası, Raxat bajasınıń atınan jáne de kúyew balası Jalǵas búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Toyxanamız miymanları, Ilhamnıń bajası, Raxat bajasınıń atınan jáne de kúyew balası Jalǵas búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Raxat yashamız, marhamat, bajalarınıń atınan. o'zim bir yana, seni o'zing bir yana, meni o'zim bir yana. Ishqingda ola bo'ldim, erka qiz yana yana. Ola ko'z bo'y, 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 qora ko'z bo'y, bo'y. Ola ko'z gel beri, hey, qora ko'z gel beri. Ilham bajası Raxattıń atınan kúyew balası Jalǵas búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Tursam ham, tursam ham, fikr-xayolim sende. Adalaringni soni nega yetar kamida? Boshqachasan bir o'zing hamma qizni ichida. Boshqachasan bir o'zing, ey, hamma qizni ichida. Ola ko'z bo'y, bo'y, bo'y. Azamattıń jorası Nurlan Yoshamirzakov. Qora ko'z gel beri, ola ko'z bo'y, bo'y, bo'y. Qora ko'z bo'y, bo'y. Ola ko'z gel beri, hey, qora ko'z gel beri. Ola ko'z gel beri. Jáne de qosıqlarımız toyxanamızda Umidanıń ájaǵa jeńgeleriniń atınan ájaǵası Ismayıl ájaǵası búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Umidanıń ájaǵası Ismayıl aǵasınıń shańaraǵı atınan. Ismayıl aǵasınıń shańaraǵı atınan ájaǵa jeńgeler Umidanı búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Ismayıl aǵasınıń shańaraǵı atınan. Ismayıl aǵasınıń shańaraǵı atınan marhamat. Aǵası Ismayıl Yoshamiz. Toyxanamızda Bahram Shirin qutlıqlaydı. Keńesbaydıń klasslasları Bahram Shirinniń atınan. Jáne de toyxanamızda Keńesbaydıń murtı balası Rasuldıń atınan qosıqlarımız jańlaydı. Marhamat, ázizler, toyxanamızda endi quda aǵamız, Yusuf aǵamız, bárshe toy miymanların búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Quda aǵamız, Yusuf aǵamızdıń atlarınan sorawları boyınsha kóńildi qazaqsha ánlerimiz jalǵastıramız, marhamat. Yusuf aǵamızdıń atınan, quda aǵamız, Yusuf aǵamızdıń húrmetlerine. Keńesbaydıń murtı balası Rasul Yoshamiz. Keńesbaydıń klasslası Bahram Shirinniń atınan. Toyxanamızda qosıqlarımız, quda aǵamız, Yusuf aǵamızdıń atınan qosıqlarımız, ázizler. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janaray, júregimdi kettiń jaralay, jaralay. júrekti jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janaray, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim. Yusuf aǵamızdıń shańaraǵı atınan, quda aǵamız Yusuf aǵamızdıń atınan. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Quda aǵamız Yusuf aǵamızdıń shańaraǵı atınan qosıqlarımız. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan-ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan-ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń. Quda aǵamız Yusuf aǵamızdıń shańaraǵı atınan. Jáne de Keńesbaydıń klaslası Bahram Shirinniń atınan Keńesbaydıń murnıq balası Rasul qutlıqlaydı. Boyıńa seniń biyiń jarasa, kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Yusuf quda aǵamızdıń húrmetine. Inisi Azamat atınan, Azamattıń jorası Nurlan búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Nurlan aǵamız. Boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Jáne de aqlıǵana qosıqlarımız Aqtawdan Aryana. Kóńil kúyim, ey. Aygerimniń atınan aǵamız. Aqtawdan Aryana Aygerimniń atınan qosıqlarımız. Aqtawdan Aryana Aygerim búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Jáne de inisi Azamat atınan, Azamattıń jorası Nurlan aǵamız. Azamat inisiniń atınan, jorası Nurlannıń atınan. Aqtawdan Aryana Aygerimniń atınan. Sorawlar boyınsha marhamat qosıqlarımız. Toylar toylarǵa ulassın. Aqtawdan Aryana Aygerimniń húrmetlerine qosıqlarımız ese. Toylar múbárek bolsın. Marhamat, jáne de qosıqlarımız dawam etedi. Endi toyxanamızda toy iyesi Keńesbay aǵamızdıń húrmetlerine sorawları boyınsha jáne de yoshlı sazlarımızdan dawam ettiremiz ese. Toy iyesi Keńesbay aǵamızdıń húrmetlerine ese, marhamat. Marhamat, bárekella, Keńes aǵamız benen Jadıra jeńgemizdiń atınan. Ey, yosh! ashamız. Toy iyeleri. Keńes aǵamız benen Jadıra apamnıń atınan. Toy iyeleriniń atınan marhamat. Oh, I cannot explain. Every time it's the same. Oh, I feel that it's real. Take my heart. I've been lonely too long. Oh, I can't be so strong. Take a chance for romance. Take my heart. I need you so. There's no time I'll ever go. Cheri, Cheri lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Cheri, Cheri lady. Oy, ashamız, mine. Hoppa. It's always like the first time. Let me take a part. Toy iyesi Keńesbay aǵamızdıń húrmetine marhamat. Toy iyeleriniń atınan. Keńesbay aǵamızdıń atlarınan. Toy iyesi Keńesbay aǵamızdıń húrmetine marhamat. Keńesbay aǵamızdıń atına. Got a love in my soul. Easy come, but I think easy go. I need you so. All the times I'm oh so slow. Cheri, Cheri lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Cheri, Cheri lady, living in devotion. It's always like the first time. Let me take your part. Cheri, Cheri lady, like there's no tomorrow. Take my heart, don't lose it. Listen to your heart. Cheri, Cheri lady, no use to love you. If you call me baby, I'll be always yours. Keńesbay aǵamızdıń atına. Salamat bolıńlar, bárekella, raxmet. Endi azǵantay, azǵantay bir ortanı ashıp alayıq, yaqshı ma? Biraq hesh kim hesh jaqqa ketip qalmay tursın. Zaldıń ishinde hámme bar waqta, hesh kim hesh jaqqa ketip qalmay turǵan waqta, Ilham menen Úmidadan eki awız tilek esiteyik, aǵayinler, yaqshı ma? Odan keyin qanday muzıka alǵan bolsańız, bárshesi qoyıladı, atlarıńız shıǵadı. Meniń atım shıqpadı ǵo dep ketip qalmań. Al, ortaǵa, búgingi keshimizdiń qaharmanları, ortamızǵa Ilham, Úmidanı ortaǵa shaqıramız, aǵayinler. Álbette, sizlerdiń xoshamet shapalaqlarıńız benen. Búgin Keńes aǵamız benen Jadıra apamızdıń shańaraǵınan taǵı bir jas shańaraq ushıp shıǵıp atırıptı. Bul shańaraq, sizler qáleń, qálemeń, Ilham menen Úmidanıń shańaraǵı. Qosılıp atırǵan qos aqquwımızdı mikrofonǵa mirát etip qalamız. Dáryadaǵı eki aqqus sıńsıp párin tarasadı, bul dúnyada hámme nárse jubı menen jarasadı. Ilham, Úmida, marhamat, ortaǵa keleyik. Kelemiz ortamızǵa. Búgin mine, baxıt sizge eki jas qol uslasqan, jańa shańaraqqa nıq qádem basqan. Tatıwlıq qoy bul baxıttıń uyıtqısı, sıylasıq jaqsı bolsın áwel bastan. Qanday jaqsı kewildi tastırǵanıń, dos-yarandı qaldırmay shaqırǵanıń. Jaqsı tileklerdi tileymen men de, mudam toyǵa jayılǵay dasturxanıń. Tileklerińiz. Áwelem bar, assalawma áleykum bárińizge. Usı sıylı qonaq bolıp kelip otırǵan qonaqlar, bárińizge raxmet. Áwelem bar, atama, anama, apama, Bárine raxmet, usı toydı usınday qılıp ótkerip atırǵanlarına, xızmet etip atqan barlıq klaslaslarǵa raxmet, joralarǵa, bárine raxmet, qonaqlar, raxmet sizlerge. Sizlerdiń arqańızda usı toydıń jaqsı ótip atırǵanı. Jáne bir márte raxmet bárińizge. Assalawma áleykum. Búgingi bizlerdiń toyımızǵa kelgen miymanlar. Bársheńizge raxmet, bizlerdi sıylap kelip otqanıńız ushın. Áwelem bar ata-anama, ata-eneme, usı dárejege jetirip otqan bizlerdi. Tájim etemen sizlerge. Raxmet, usı dárejede toyımızdı ótkerip berip atqanıńız ushın. Tuwısqanlarım, baxtıma aman bolıń. Hámmeńizge raxmet. Raxmet, shapalaq qayda? Kúlkiń seniń bulaq sıńǵırlısınday, jurttı saǵındırǵan báhár qusınday. Qız degeniń bári bolsa usınday, dúnyada ármanlı jigit bolar ma, deydi. Húrmetli áziz doslar, áziz miymanlar, hesh kim hesh jaqqa ketip qalmayıq. Búgingi toyımızdıń taǵı bir juldızı, Qaraqalpaqstan, Ózbekstanǵa xızmet kórsetken bir juldız bar. Bul endi sizler ushın syurpriz bolıp tursın. Birinshi kelin kúyew valisin berip alayıq. Solay ma? Jaslarǵa baxıt tileymiz. Biraq hesh kim hesh jaqqa ketip qalmań. Bir juldız kiyatır, aǵayinler. Eki jastı qutlıqlap, biziń Maqsım aǵamızdıń atınan, Yusup aǵamızdıń atınan bir ájayıp sanatkar kiyatırıptı. Onıń atın aytpay turayın. Ortaǵa kelemiz, kelińiz. Ke, ke, ke. Ilham, ortaǵa keleyik. Odan keyin juldızǵa náwbet beremiz. Marhamat. Saǵınbay seni qalay júremen, qalay júremen, janımda bolsań, oylay beremen, oylay beremen. Baxıtım sensiń, janım, ózińmen atsın hár bir tańım. Seni men saǵan aytayın men, bolayın jaqın adamıń. Júregim qalasın aytarım dep saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni tım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım. Ey, júregim qalasın aytarım dep saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni tım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım, seni, janım. Seni, janım. sawlıqlar bolsın, ázizler, kelin-kúyewlerimizge marhamat. Jáne de sazlarımız dawam etedi, ázizler, toyxanamızda bárshe Aytekelerdiń atınan, Salamat Sanabaydıń atınan, qızı Salixanıń atınan marhamat. Aytekelerdiń atınan marhamat. Salamat Sanabay, qızı Salixanıń atınan. Azamattıń jorası Nurlan búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Azamattıń jorası Nurlan, yaqshımız. Azamat, inisi, yaqshımız, marhamat. Yeah, yeah. Yeah. Let's go. You know how we do now. You know how it's going down. Okay. Go, go, go. Let's go. All my people on the dance floor. Wanna sound we've been. Aytekelerdiń atınan marhamat. Salamat Sanabar, qızı Salixanıń atınan. Avance, qu'on amasse les récompenses, pensant avoir demain. Yeah. On est fiers du passé, mais qu'on vit pour l'avenir, en n'oubliant jamais d'où on vient. Pouvoir aider le pauvre, c'est devoir être riche. Si t'as rien, tu peux tendre la main. Merci pour ces 10 ans. K-Money, baby, big day for the family. Toyxanamızda Ilhamnıń inisi Azamat, Azamattıń jorası Nurlan qutlıqlaydı. Inisi Azamat, inisi búgingi toyları menen qutlıqlaydı, marhamat. Azamattıń joraları Nurlan jorası húrmetlerine, marhamat. Toy iyeleriniń atınan jáne de alǵıslarımız jańlaydı. Toy iyeleriniń atınan marhamat. Keńesbay aǵamızdıń húrmetine. Keńesbay aǵamız benen Jadıra apamnıń atınan marhamat. Keńesbay aǵamız Jadıra apalarımızdıń atınan. Cannot explain. Every time it's the same. Oh, I feel that it's real. Take my heart. I've been lonely too long. Oh, I can't be so strong. Take the chance for a man. Take my heart. I need you so. There's no time I'll ever go. Cheri, Cheri lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Cheri, Cheri lady, living in devotion. It's always like the first time. Let me Toyxanamızda Ilhamnıń inisi Azamattıń atınan, Azamattıń jorası Nurlannıń atlarına marhamat. Azamat inisi búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Inisi Azamattıń atınan, jorası Nurlan qutlıqlap atır, marhamat. Azamat inisi, húrmetli miymanlar. Jorası Nurlan búgingi toyları menen qutlıqlaydı. İnisi Azamat inisiniń atınan, Azamattıń jorası Nurlannıń atınan. Inisi Rustem aǵamızdıń atınan qosıqlarımız ıqlas. Inisi Rustem inisi búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Rustem inisiniń shańaraǵı atınan. Janıńa sala beremen, janıńa bara beremen, baxıt qusına aylanıp, basıńa qona beremen. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen, baxıt qusına aylanıp, basıńa qona beremen. Inisi Rustem inisiniń atınan marhamat, qosıqlarımız. Rustem inisi búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Jana beremen, júregim shoq, shoq, shoq ele janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele janım, janıńa bara, bara beremen. Inisi Rustem inisiniń shańaraǵı atınan. Taǵı da qayta, qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, naması seni shayqaǵan. Taǵı da qayta, qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, naması seni shayqaǵan. Muhabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele janım, janıńa bara, bara beremen. Inisi Azamat inisiniń atınan marhamat. Azamattıń jorası Nurlan búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Ziynat aǵa. That ass back like a boom, boom. That ass back like a boom, boom, boom. Janım dep, Gúlnaram. Toyxanamızda inisi Rústem aǵamız, Axmet aǵalarımızdıń atınan qosıqlarımız. Rústem, Axmet aǵalarımızdıń atınan. Súydim seni, Gúlnaram. Ey, janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram. Sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam. Toyxanamızda sizlerge sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımızda inisi Rústem, Axmettiń atlarınan. Awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabamadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Rústem, Axmet inileri búgingi toyları menen qutlıqlaydı, marhamat. Nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Toyxanamızda inisi Rústem, Axmettiń atlarına marhamat. Juwmaqlawshı qosıqlarımız, ázizler. Sulıw bolıp ketken awıl menen qalam, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balam. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalam, kelmediń sen, Gúlnaram. Hey, sulıw bolıp ketken awıl menen qalam, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balam. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalam, kelmediń sen, Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman, tabamadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman, tabamadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman. Salamat bolıńlar, bárekella. Tabamadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Kelin kúyewimiz Ilham, Úmida, taǵı bir márte ortaǵa shaqırayın dep turmız. Kele qoyayıq qáne. Endi hesh kim hesh jaqqa ketip qalmayıq, ortanı azǵantay ashıńqırap turayıq. Jańaǵı aytqan ájayıp sanatkarımız, elimizdiń, xalqımızdıń súyikli azamatı, Qaraqalpaqstanǵa, Ózbekstanǵa xızmet kórsetken artist. Baǵana atı sır bolıp turadı dep, atın aytqan joqpan, atın endi aytamız. Kelin kúyewler, bir minut ortaǵa keliń. Ilham, Úmida, ortaǵa keleyik. Búgin mine, Úmidanıń ata-anası, biziń mine, Maqsım aǵamız, Yusup aǵamız benen Tolǵanay apamızdıń balalarıma, qızlarıma podarkilerimiz bar edi dep atırıptı. Solardı tapsırmadıq deydi. Solardı tapsırayıq. Kele qoyayıq. Maqsım aǵa qayda? Keliń, Yusup aǵa. Kelińiz. Biziń jeńgem qayda? Tolǵanay apa, keliń. Qayaqta, kiyatır ma? Kel, kel, kel. Apa, kelińiz. Búgin mine, endi mine, búgingi balalarǵa degen, jaslarǵa degen baǵana tileklerińizdi ayttıńız, arnayı sıylıqlarıńız bolsa. Maqsım aǵa, bir nárse jaslarǵa degen. Húrmetli aǵayinler, qonaq, qońsılar, búgingi mine toyǵa jıynalǵan jámáát, mine, Ilham balamız benen mine Úmida qızımnıń búgingi quwanıshların bólisiwge hámme sherik boldıńız. Mine kelgenlerińizge Allanıń ráhmeti jawsın. Mine sizlerdiń semyalarıńızǵa da, mine sizlerdiń elatlarıńızǵa barsaq hám usınday jaqsı niyet toyǵa barayıq. Kelgenleriń ushın Allanıń ráhmeti bolsın. Sonıń menen birge, minekey, qızımızǵa arnalǵan sawǵa sálemlerimiz bar edi, solardı tapsırıwǵa ruxsat etseńiz. Sonıń menen birge, minekey, ájayıp sanatkarımızdıń, minekey, bir qosıǵın tıńlap, toydı toylasańız degen. Salamat bolıńlar. Bárekella. Búgin mine, Yusup, Maqsım aǵamız hám mine, Tolǵanayday jeńgemizdiń atınan búgingi eki jastıń baxıt toyına podarkım bolsın, sıylıǵım bolsın dep, elimizdiń, xalqımızdıń súyikli azamatı, Qaraqalpaqstan, Ózbekstan estradasınıń jarqın juldızı, Qaraqalpaqstanǵa, Ózbekstanǵa xızmet kórsetken artist Maqset Ótemuratov. Assalawma áleykum, húrmetli toy miymanları. Toylar qutlı múbárek bolsın. Mine, Maqsım aǵamız qızımızdı, qarındasımızdı qıyaǵa qondırıp, mine, úlken yashıúlkenimiz benen quda bolıp, Qudayım sol qudalıǵıńız mıń jıllıq bolsın deymiz. Qosılıp atırǵan jaslarımız baxıtlı bolsın. Qudayım sol eteklerińizdi aqlıq, shawlıqqa toltırsın. Bir ájayıp qosıq bar, mine, tuwısqan qarındasımızdıń tuwısqan ájaǵaları aytıp atırıptı. Sol «Qarındasıma», Perdeǵaliy Dabilov sózine, Qádir Lalov muzıkasına «Qarındasıma» degen qosıǵıńız benen toyxanamızdıń sáwbetin baslap berseńiz dep atırıptı. Marhamat. Bárshe ájaǵalardıń atınan. Danalıq bar qızdıń jolı qıldan názik. Íǵbalıń hám peshanańday bolsın jazıq. Eger saǵan jawdırǵanda táǵdir tasın, qalqan bolıp qaytarayın, qarındasım. Eger saǵan jawdırǵanda táǵdir tasın, qalqan bolıp qaytarayın, qarındasım. Birge bolǵan sol waqıtlı balalıqlar, bizdi bólip turar endi aralıqlar. Birge bolǵan sol baxıtlı balalıqlar, bizdi bólip turar endi aralıqlar. Meni kórseń dóńgelener kózde jasıń. Anam kibi mehribansań, qarındasım. Meni kórseń dóńgelener kózde jasıń. Anam kibi mehribansań, qarındasım. Aylanayın, qarındasım, tógilmesin bir tal shashıń. Ózge úyde parlap tursın ıǵbal atlı quyashıń. Aylanayın, qarındasım, tógilmesin bir tal shashıń. Ózge úyde parlap tursın ıǵbal atlı quyashıń. Kózim tústi shıqqanımda biyiklerge, hám sezimtal, hám biyhazar kiyiklerge. Taba almay júrer endi bir muńlasıń. Dártlerińe em bolayın, qarındasım. Taba almay júrer endi bir muńlasıń. Dártlerińe em bolayın, qarındasım. Birge bolǵan sol waqıtlı balalıqlar, bizdi bólip turar endi aralıqlar. Birge bolǵan sol baxıtlı balalıqlar, bizdi bólip turar endi aralıqlar. Meni kórseń dóńgelener kózde jasıń. Balam kibi mehribansań, qarındasım. Meni kórseń dóńgelener kózde jasıń. Anam kibi mehribansań, qarındasım. Aynalayın qarındasım, tógilmesin kózde jasıń. Júzlerińde ǵam kórmeyin, bolmar sennen iltimasım. Aynalayın qarındasım, tógilmesin kózde jasıń. Júzlerińde ǵam kórmeyin, bolmar sennen iltimasım. Aynalayın qarındasım. Qarındasımız baxıtlı bolsın, ázizler! Jaslarımız baxıtlı bolsın! Máksim aǵamızdıń shańaraǵı. Seni qızǵanaman, júrek menden boslamaǵan, kel sulıwım, kel gúlim. Nazlarıńdı qoymadım, keliwińdi kóp oyladım, kel sulıwım, kel gúlim. Seni qızǵanaman, júrek menden boslamaǵan, kel sulıwım, kel gúlim. Nazlarıńdı qoymadım, keliwińdi kóp oyladım, kel sulıwım. Kel, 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 kel gúlim. Kel, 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 kel gúlim. Kel, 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 kel gúlim. Kel, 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 kel gúlim. Saǵınıp sezimlerim, seni oylap ezilgenim, kel sulıwım, kel gúlim. Kelseń yarım jaynayıq, táǵdirimizdi baylayıq, kel sulıwım, kel gúlim. Saǵınıp sezimlerim, seni oylap ezilgenim, kel sulıwım, kel gúlim. Kelseń yarım jaynayıq, táǵdirimizdi baylayıq, kel sulıwım. Kel, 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 kel gúlim. Kel, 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 kel gúlim. Kel, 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 kel gúlim. Kel, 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 kel gúlim. Kel, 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 kel gúlim. Salamat bolayıq, sizler, marhamat. Salamat bolayıq. Aldadı, kóp aldadı bul qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı ol qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı ol qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Kózim toymas názer salsam qáwmetine, qáne endi kire alsam sáwbetine. Baxıt qusın qondıra alsam qollarıma, aylanar-aw áwmetime, dáwletime. Kózim toymas názer salsam qáwmetine, qáne endi kire alsam sáwbetine. Baxıt qusın qondıra alsam qollarıma, aylanar-aw áwmetime, dáwletime. Aldadı, kóp aldadı bul qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı ol qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı bul qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı ol qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Ay sáwlesi bar júzinde, yalǵanı joq bul sózinde. Ay sáwlesi bar júzinde, yalǵanı joq bul sózinde. Toy baslayıq, xiywalı qız, Qaraqalpaq Xorezmde. Toy baslayıq, xiywalı qız, Qaraqalpaq Xorezmde. Xiywalı qız, xiywalı, kel bir mázgi oynalı. Xiywalı qız, xiywalı, kel bir mázgi oynalı. Ay júzine tán qalǵan qattı shayır Ziywarı. Ay júzine tán qalǵan, ay, qattı shayır Ziywarı. Xiywalı qız jaylarıńa, kelsem Ámiw boylarına. Xiywalı qız jaylarıńa, kelsem Ámiw boylarına. Ayaq jazıp qáne hámme, mázgi oynap toylarında. Ayaq jazıp qáne hámme, mázgi oynap toylarında, ya. Márt xalıqtıń qosıǵı bul, qaraqalpaq balasıman. Márt xalıqtıń qosıǵı bul, qaraqalpaq balasıman. Eki eldiń doslıǵı bul, ótpeydi arasınan. Eki eldiń doslıǵı bul, ótpeydi arasınan. Jılwalı qız, jılwalı, kel bir nazlı oynalı. Jılwalı qız, jılwalı, kel bir nazlı oynalı. Máyli kelsin lárzege júregimniń diywalı. Máyli kelsin lárzege júregimniń diywalı, ya. Xiywalı qız, xiywalı, kel bir mázgi oynalı. Xiywalı qız, xiywalı, kel bir mázgi oynalı. Ay júzine tán qalǵan hátte shayır Ziywarı. Ay júzine tán qalǵan, ay, hátte shayır Ziywarı, ya. ásirese toyxanamızda Yusuf aǵamızdıń shańaraǵı atınan eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımız, marhamat. Quda aǵamız Yusuf aǵamızdıń húrmetine házir eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımız. Baldan da, basqadan da tárip, tek saǵan jarasadı maqtanıw. Ármanım óziń menen bax tabıw, táp-tárip, ay deseń de atlanıw. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de ózińmen baxıtlı bolam ey. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de ózińmen, ózińmen baxıtlı bolam ey. Toyxanamızda bárshe toy miymanlarınıń atınan, quda aǵamız Yusuf aǵamızdıń shańaraǵı atınan juwmaqlawshı qosıqlarımız, ázizler. Ózińmen baxıtlı bolam ey. Jaynasın jan dúnye, sayrasın án dúnye, sen barda keń dúnye, sen joqta tar dúnye, ǵashıqlar bolayıq, eshkimge, eshkimge bolmaǵan áwliye. Táp-tárip máńgige. Ashıqlar kóbeydi. Marhamat, ázizler, toyxanamızda toy iyeleriniń atınan juwmaqlawshı qosıqlarımız, marhamat, inisi Azamat, sanatlardan, marhamat. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan, qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Nurlan jorası atınan, Azamattıń jorası Nurlan búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Azamat inisi atınan. Jabısqan sen jayranna, kórdim, qaldım hayrana, mákkar jannan ayyara, tuwram qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. İnisi Azamat atınan, Azamattıń jorası Nurlannıń atınan marhamat qosıqlarımız. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, tuwram qulan duz eli, jabısqan sen jayranna, kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, tuwram qulan duz eli, jabısqan sen jayranna. Azamattıń jorası Nurlan, jorası húrmetine, ázizler. Salamat bolasızlar, ázizler, marhamat, endi usınıń menen toyxanamızǵa arnalǵan sazlarımızdı juwmaqlaymız. Jaqsı toylarda kóriskenshe saw-salamat bolıń dep qalamız. Kelin-kúyewlerimizdi toyxanamızdan bárshemiz birgelikte qol shapalaq, xoshametler, sazlar astında shıǵarıp salamız, ázizler.